السلام عليكم. Donc حصة اليوم باش نحاول نصلحو فيها un exercice déplacement et anti-déplacement concernant bac maths. L'exercice شنو يقول؟ Soit ABC un triangle isocèle et rectangle tel que BCBA congru à pi sur 2 modulo 2 pi. Donc عندنا BCBA c'est congru à pi sur 2 modulo 2 pi. Soit O هي le milieu de AC. Ok ولا لا؟ On désigne par I le milieu de OB et par D les symétriques de O par rapport à BC. Donc, le D هي symétrique de O par rapport à BC. Donc, ايش عندي؟ عندي لهنا ال B، donc B C B A c'est congru à pi sur 2 modulo 2 pi، يعني زاوية متقايمة. عندنا ال O هي ال milieu de BAC، عندنا ال I هي ال milieu de OB، عندنا زاد D هي symétrique par rapport à O، يعني symétrique de O par rapport à quoi؟ À BC. Donc يعني مادام قلنا symétrique de O par rapport à BC، معناتها BC باش يمثل هو ال médiatrice بتاع OD. Ok ولا لا؟ باهي. Premièrement petit a. Donc question classique. Premièrement, petit a شنو قال لنا؟ قال لنا montrer qu'il existe une unique déplacement F tel que F de A égale à C، F de O égale à D. Donc باش نبين هنا انه il existe d'une unique معناتها déplacement، tout simplement يلزمني نبين انه la distance AO égale à la distance CD. Ok ولا لا؟ معناها اني باش ن existe l'unicité ويلزم يكون la distance AO c'est différent de zéro. Ok ولا لا؟ Donc ايش عندي هنا في المعطى؟ عندي F de A égale à C وعندي زاد F de O égale à combien؟ Égale à D. Donc لهنا tout simplement وقت نبين انه la distance AO égale à la distance CD, donc il existe une unique déplacement F tel que F de A égale à C ou F de O égale à D. Donc je vais montrer أنه la distance AO égale à la distance CD. Ok, ولا لا. Ben, اش عندي هنا؟ Qu'est-ce qu'on a؟ On a quoi؟ On a، ما تنسوش انه راه ال triangle هذا c'est isocèle. Ok ولا لا؟ On a quoi احنا؟ On a AO égale à OC. AO égale à OC. Puisque علاش؟ على خاطر عندي ال O هي milieu de AC. متفقين فيها. Ok ولا لا؟ به. On a quoi؟ On a S BC. Donc SBC de O égale à D. ايش معناها هذا؟ معناتها راهو ال BC شو يمثل؟ يمثل ال médiatrice، وال médiatrice de OD. مادام هو ال médiatrice de OD، donc راهو OC égale OD CD، راهو معناتها راهو la distance OC égale CD. معناها هنا كي نجي ونقول راهو انه ال O انا معناها C appartient à la médiatrice، معناها la distance CO égale CB. Ok، donc اش بيانت؟ عندي AO égale OC، عندي OC égale CD. D'où finalement اش البيانات؟ D'où AO تساوي OC و OC تساوي AO égale à CD. وبطبيعة الحال ce sont des distances، على خاطر les معناها les 4 points sont distincts، donc AO égale CD différent de zéro. Donc لهنا نجم نحكي على انه il existe unique déplacement F tel que F de A égale à C et F de O égale à D. معناها هنا l'existence de معناتها l'existence de déplacement، tout simplement نبين انه les deux distances sont égaux، يعني les distances entre les antécédents égale à la distance de l'image. Ok ولا لا؟ Différent de zéro. معناها هنا finalement باش نحط ال formule، معناتها كي يبدا عندي F de A égale à A prime و F de B égale à B prime. Ok ولا لا؟ F de A égale à A prime et F de B égale à B prime et يعطوني هذايتك، معناها يبدا عندي la distance AB. égale à la distance A'. B'. لهنا نبدا نحكي على l'existence des déplacements. Donc هذه هي القاعده، شنو تقول؟ OK ولا لا؟ Donc هنا l'existence des déplacements, tout simplement l'égalité des deux distances. ما تنسوش عاد في الاخر انهم راهم يلزم يكونوا les distances sont différentes de zéro، ما يلزمش يكونوا معناتها les distances معناها égales à zéro, les points sont distincts. Donc premièrement, normalement, ça va. Deuxième question, شنو قال لنا؟ Montrer que F est une rotation du centre B d'angle moins pi sur 2. Donc petit b. Donc ال déplacement هما حاجتين. اش نعمل انا باش نخرج ال déplacement؟ عندي في ال déplacement كي نجيني عندي ديما نعاود نذكر ال F de A égale à combien؟ Égale à C، وال F de O égale à 2. Tout simplement, je vais calculer l'angle AOCD. OK ولا لا؟ Juste نكالكل l'angle AOCD. كان ال AOCD égale à 0، راهو c'est une translation. كان AOCD différent de 0، مادام ال F، اول حاجه F de A égale à C, F est une déplacement et déplacement. باهي، شنو هما les déplacements معناها اللي نجموا يكونوا؟ معناها يا اما identité des plans، يا اما rotation، يا اما شنو؟ يا اما translation. هذا هما les déplacements اللي عندي. Translation, OK ولا لا؟ L'identité des plans هذه لا، علاش؟ على خاطر اني بحكم انه ال F de A égale à C، تنجمش تكون identité des plans, non. OK ولا لا؟ باهي، qu'est-ce qu'on a؟ On a F de A égale à C, différent de A, donc F n'est pas identité du plan. OK ولا لا؟ تو تفهمنا على انه ال F راه ما هياش l'identité du plan. Ainsi, donc نجم نضيفها في جمله انه ال F différent de l'identité du plan. مبدئيا ça va، اتفقنا على ان هي ماهيش l'identité du plan. شنو اللي بقى لي تو؟ يا اما باش تكون translation يا اما rotation. OK ولا لا؟ كيفاش نبينها اني ما بين هذا الزوز؟ Tout simplement, je vais calculer l'angle. L'angle اذا هي différent, égale zéro، نعاود نذكر، اذا هي باهي بالنسبه لهنا، يعني اني باش نحسب l'angle thêta، اذا هي différent de zéro باش تعطيكم rotation، واذا هي l'angle thêta égale zéro باش تعطيني translation. Donc l'angle thêta نتاعي هي شنو هي لهنا؟ Donc عاود نذكر، thêta هي شنو هي؟ ناخذ les antécédents. Donc je vais calculer l'angle شنو هي؟ AOCD. La voilà. AOCD. C'est congru à quoi, AOCD؟ Donc, l'angle AOCD. باهي، AO colinéaire لشكون؟ Vecteur شكون؟ Vecteur OC. Ok؟ Donc, AO, c'est colinéaire à vecteur AO égale à vecteur OC. Même sens, même كذا. باش نمشي تو. CD, c'est colinéaire à quel vecteur؟ C'est colinéaire à vecteur OB. CD عندك هنا OB. Bon، هنا معناها modulo deux pi. كان تلاحظوا هنا OC OB هي شنو هي؟ هي لهنا ما بحكم ال O هي milieu. تو هنا تو باش نحكي في التفاصيل car. باهي، وهذا congru à quoi؟ باش نحاول نخدمها. C'est congru à quoi؟ C'est congru à moins pi sur deux modulo deux pi. علاش ترى؟ هذا congru à moins pi sur deux modulo deux pi. كان تلاحظوا OC باهي، car علاش؟ Car باهي، اول حاجه عندي ال OC يساوي CD. OK ولا لا؟ باهي، و OC, car on a OC égale CD et OB égale à OD, BD, désolé. Donc BD. هذا ايش معناه؟ عندي de plus، ايش عندي زاد؟ ما تنسوش انه c'est un triangle rectangle وال O هي milieu. OK ولا لا؟ O C A étoile C اللي هي الوتر، donc راه منتصف الوتر، donc راه OB يساوي OC يساوي OA. هذا حسب ما نعرفوه بالله. باهي، ركزوا معايا مليح. OC يساوي CD و OB يساوي BD، وعندنا OB يساوي OC يساوي OA. معناها اني كي نجي نلاحظ OB يساوي OC، ايش معناها؟ D'où راهو OC يساوي CD يساوي DB يساوي. Égal à quoi؟ À OB. OK ولا لا؟ معناها الرباعي هذاك عندها نفس les distances. D'où donc لهنا باش نجم نقولوا انه راهو OCDB est parallélogramme. مادام هو parallélogramme، هذا يعطيني شنو؟ انه راهو le vecteur CD هو نفسه le vecteur شنو؟ OB. هذا لهنا على شنو حكيت؟ معناها هنا علاش بدلت لهنا CD بال OB. OK ولا لا؟ De plus زاد توا اش عندي؟ علاش moins pi sur deux؟ هو هنا كيفاش نقولوا، معناها هنا علاش moins pi sur deux؟ هذاتك c'est isocèle، donc راه ال OB يمثل الارتفاع، donc باش يقطع الواحد في ال milieu. donc هو مادام c'est un triangle rectangle، donc ال au milieu، donc هذا باش تكون c'est perpendiculaire، زاوية قايمة معناها. OK ولا لا؟ من هاك علاش راهو هو لهنا عندنا moins pi sur deux. Donc خذينا احنا المعطيات هذا، عندنا ال O هي منتصف AB، donc ال O هي منتصف، désolé، OC، AC، سامحوني، ال O هي منتصف AC، عندي سي دي لهنا. من هاك علاش بدلت ال vecteur CD. تو مبدئيا لقينا moins pi sur deux. Donc مادام هو moins pi sur deux، donc قلنا l'angle شنو هي؟ OA AO CD c'est congru à quoi؟ À moins pi sur deux modulo deux pi، اللي هي différent de quoi؟ Différent de zéro modulo deux pi. Donc لهنا شنو معناها؟ معناها راهو la transformation F est une rotation. Une rotation. باهي. ومبدئيا خرجناها. Rotation d'angle moins pi sur deux. شنو اللي بقى لي تو باش نخرج ال centre؟ ال centre de rotation ايش عندنا؟ Je vais poser انه هو soit oméga هو ال centre de rotation. Centre de rotation de notre de rotation. مادام الاوميغا هو centre de rotation، معناها هذا équivaut à quoi؟ بحكم انه l'image de A c'est C، معناتها راه ال oméga appartient à la، معناها اوميغا هذا يعطيني حاجتين، يعطيني انه oméga A égale oméga C، ولهنا باش يعطينا راه ال oméga appartient à la médiatrice de AC، اللي هو شكون؟ اللي هو بحد ذاته OB. Bon، d'après ce qui précède، معناها هذا perpendiculaire، donc c'est OB. ثاني حاجة يعطيني oméga égale oméga، نمشوا l'autre point، oméga O égale oméga quoi؟ Oméga D. هذا معناه ال oméga appartient à la médiatrice de OD، اللي هو شكون؟ اللي هو BC. Alors معناتها راهي ال oméga c'est هي نفسها c'est l'intersection entre OB inter BC، يعني الاوميغا بتاعي هي l'intersection ما بيناتهم، اللي هي بحد ذاتها شكون؟ C'est le point B. OK ولا لا؟ D'où finalement je vais dire انه F est une rotation de centre quoi؟ De centre B et d'angle moins pi sur 2. Finalement, خرجت ال centre نتاعي. Donc le centre B est d'angle moins pi sur 2. Ok؟ Donc ça c'est notre résultat. واضحة؟ Bon، نتصورها واضحة لهنا، و donc هنا نجم نزيدو راهو هكا نعملو équivalence انه الاوميغا هي نفس شكون؟ ال B. لهنا خرجنا ال centre نتاعي. OK؟ باهي، تو مبدئيا ça va، جاوبنا على السؤال الثاني petit b. OK ولا لا؟ توا باش نمشي ال C. قال soit E هي f de i. اش معناها soit E هي f de i؟ معناها E هي l'image de i par la translation، par la rotation، سامحوني. Donc c'est montrer que E est le milieu de BD. Donc لازم نخدمها، عندي ال E هي شنو؟ هي f de i. OK ولا لا؟ اش معناها E هي f de i؟ معناتها هي c'est la rotation. او ال i هي milieu نتاع شكون؟ Sera égal à O étoile B. معناها راهو هذا équivaut انه ال E هي راهي ال milieu de quoi؟ De f de O étoile f de B. اللي هي شنو هي؟ F de O. شنو هي ال F de O؟ ما l'image du milieu، معناها بحكم انه ال déplacement تحافظ على ال centre tout simplement. I هي O étoile B، معناتها دايرة هي ال centre de l'image. ال F de O شنو هي؟ ال F de O c'est D étoile quoi؟ ال F de B c'est quoi؟ C'est B، بحكم انه ال B هي ال centre. Donc لهنا ال E هي D étoile B. Ainsi اللي ايش تمثل؟ Donc ال E هي تمثل اي le milieu de D. Bon, ça va. C'est clair. Ok ولا لا؟ باهي، donc نجم نحاول نرسمها، معناها نجم نرسمها سهلة برشا بالنسبة باش نرسم ال E. Donc ال E هي milieu نتاع شكون؟ نتاع B. Donc ها هي ال point E. هذا ال point E نتاعنا. Ok. بالطبيعة فما برشا عباد معناها باش تبقى تخمم في الرسم كيفاش وجدتوا milieu كل شيء، لكن هي c'est une caractéristique، يعني من propriété من les propriétés de déplacement، انه ال déplacement تحافظ على ال milieu. يعني اذا تكون ال I milieu وال O l'image نتاعها D وال B l'image نتاعها c'est B، donc راهي l'image de I، يعني l'image de I باش تكون راهي ال milieu نتاع les points image. Ok، توا deuxièmement، توا باش نمشيو deuxièmement. شنو طلب مني ترى؟ Deuxièmement. Ok. On pose G, G sera égal à SBO, c'est une symétrie axiale, rond SAB, donc c'est une autre symétrie axiale, rond F de moins 1. على فكرة ال F de moins 1 هي راهي c'est la rotation de centre même centre وتولي l'angle pi sur 2، يعني ما عادش معناتها pi. يعني أنا كي تبدا عندي F c'est la rotation du centre A d'angle alpha، راهو ال F moins 1 c'est la rotation du centre même centre A d'angle moins alpha tout simplement، يعني ني B pi sur 2 باش تولي. Première question, donc montrer que G est un déplacement. Alors, c'est très simple. G, montrer un G est un déplacement. Qu'est-ce qu'on a? On a G est composé de deux antidéplacements est composé de deux antidéplacements et un déplacement déplacement. Donc G est un déplacement. على فكرة نشوفها comme معناها positif و négatif. كي تبدا déplacement معناها باش تولي لنا positif، كي تبدا antidéplacement نسموها négatif. عندكم deux négatifs باش يعطيكم positif، وزيدها positif باش يعطيكم positif. Donc déplacement. Ok ولا لا؟ يعني composé de deux antidéplacements، يعني SBO rond SAB. Donc لهنا ce sont des symétries axiales. علاش هنا؟ Car donc نجم نوضح حاجة، car راهو SBO c'est une symétrie axiale rond SAB، هذا composé de deux déplacements et déplacement composé de deux antidéplacements et un déplacement. بالنسبة لل déplacement راهم هما rotation، translation، duplication de plan. وبالنسبة les antidéplacements هما symétrie axiale وعندنا ال symétrie glissante. Ok ولا لا؟ باهي، نمشيو توا لل question اللي بعدها. Ça va، بيناها احنا هيك. Ok، توا باش نمشي je vais calculer B, déterminer G de B et G de C. Petit. Donc je vais déterminer G de B égal. G de B هي شنو؟ هي S B O rond S A B rond F moins 1 de quoi؟ De B. Ben, elle sera égale à combien؟ F moins 1 de B c'est B. Donc هنا باش تعطينا S B O rond S A B de quoi؟ De B. بحكم ال B هي ال centre نتاع ال rotation، ما ننسوش ان ال F راه ال centre نتاعها c'est B. Donc sera égal symétrie axiale، كي تبدا ال point موجوده في ال symétrie axiale les mêmes، معناها باش تولي SBO، pardon، SAB، SABDB، donc CB، وعندك SABDB CB، OK ولا لا؟ وبحكم انه B زاد تنتمي ل BO، donc SBODB هي ال point B. Ainsi GDB égale B. OK، اتفقنا على هذه، c'est bon. توا باش نمشي ل l'autre، GDC. Donc GDC، GDC c'est SBO rond SAB rond F moins 1 DC. به، ال F moins 1 DC ايش نقصد به؟ اللي عندي F DA égale C، معناها F moins 1 DC égale combien؟ Donc F moins 1 DC c'est 1. Donc باش تولي لي SBO rond SAB DA، OK ولا لا؟ ال SAB DA هي شنو هي؟ بحكم انه ال A appartient à centre، معناها باش تبقى لنا A. Donc باش تولي لنا SBO rond S rond quoi؟ SAB، SBO، désolé، DA، اللي هي لهنا ايش باش تساوي؟ SBO DA. مش قلنا ال BO هو ال médiatrice تاع AC؟ Donc اللي هي باش تعطيني في الاخر C. معناها لهنا راهو GDC égale C. Voilà. Donc توا قال لك on déduit que f moins 1 égale à SAB rond SB SBO. ايوا، c'est ايش بينا احنا؟ On déduire ما ولا لا؟ On déduit GDC، qu'est-ce qu'on a؟ قلنا اول حاجه G est déplacement، déplacement، OK ولا لا؟ معناها soit باش تكون معناتها donc G soit identité de plan ou rotation ou quoi؟ Ou translation. Oh, on a quoi؟ On a G, D, B égale à combien؟ B. Et G, D, C égale à combien؟ C. من هذا الثلاثة شكون اللي fixe des points؟ Alors G ما تكون كان G هي نفس شكون؟ L'identité des plans. علاش؟ Attends، فاهم ان ال rotation تفيكسي point، ال translation ما تفيكسي حتى point، يعني فما حتى point fixe par la translation، وال rotation تفيكسي point برك. اش بقى لي؟ اذا هما deux points fixés، معناها راه ماهيش باش تكون كان l'identité de plan. Ainsi تو معناها كي يبدا عندي هذا l'identité، معناتها SBO rond SAB rond F moins 1 égale à combien؟ C'est l'identité de plan. باهي، توا في ال rond، شوفوا، ركزوا معايا مليح، ان ال F moins 1 مش نخليها من هنا، هذا équivaut à quoi؟ Équivaut على انه ال F moins 1، donc ال F moins 1 sera égal à combien؟ ديما كي باش نحولوا les ronds من هنا نبدو بالعكس. اش معناها؟ اذا كان هذا الاول نبدو بهذا من بعد باش يتقلبوا، معناتها راهي هي SAB rond SBO، معناها باش يتقلبوا بلغه اخرى. ايش معناها؟ يعني معناتها يعني راني باش نضرب لهنا في عندي SAB rond SBO، OK ولا لا؟ عندي مش عندي هي SAB SBO rond SAB rond F moins 1 هي l'identité ولا لا؟ Donc باش نحاولوا الاخرين غادي نقلبوا les ronds، OK ولا لا؟ هذا هو. التفكير نتاعنا، و finalement لقينا F moins 1 égale SAB rond SBO. توا troisièmement اش عطانا؟ عطانا on pose H égale SOD rond F moins 1. بطبيعة الحال on désigne par delta la médiatrice de B BD، la médiatrice de BD. تو باش نرسمو هنا، باش نحاول نرسم الدلتا نتاعي. Donc باش نرسم ال delta، donc هذا هيك، باهي، c'est bon. Alors ال delta منين باش يتعدى؟ باش يتعدى من point E اللي خدمناه بكري، E، وباش يكون C perpendiculaire. Donc هذا بالنسبة لنا احنا الدلتا. هو باش نحاول نرسم pointillé couleur اخر. Donc لهنا باش يكون هكا الدلتا normalement، ماشي هذا. Donc هذا notre هذا الدلتا نتاعنا. OK، donc هذا الدلتا. OK، هاي سيدي شنو قال لنا؟ La médiatrice du segment BD. Donc هذا الدلتا نتاعنا. Déterminer HDB و HD وال HDD. Petit a, je vais déterminer HDB. ال HDB هو شنو؟ هو FSOD rond F moins 1 de quoi؟ De B. Donc sera égal à combien؟ F moins 1 de B, c'est B. Donc هي باش يعطينا SOD de B. Ah, sera égal à SOD de B. Donc SOD de B باش تكون كان le point C. Donc لهنا راهو HDB هي C. HDB هي C. Bon، بحكم انه هذا médiatrice وقلنا احنا بكري راه c'est un parallélogramme، donc راه باش يكون ال OD زاد médiatrice de B de BC. OK ولا لا؟ HDB c'est C مبدئيا. OK، توا باش نمشيو نحسبوا HDD. HDD sera égal à combien ال HDD؟ ال HDD هو SOD rond F moins 1. OK ولا لا؟ F moins 1 de quoi؟ به sera égal F moins 1 de D. مش عندنا احنا F de O égal D، ولا راهي هي باش تعطيكم SOD de O. Voilà، و SOD de O, c'est le point O. Donc راهو ال HDD égal O. هو شنو هو قال لنا؟ قال لنا montrer que H égale S delta rond translation de BO. Bon، لهنا نقولوا حنا راه فما ساعات هكا معناها deux transformations، معناها عندهم deux points sont égaux فيهم. Donc راهو هي l'égalité هذيك. اش معناها؟ معناها اني نجم نجي نحسب translation de BO de B. OK ولا لا؟ ومن بعد باش نمشي نحسب بال delta. OK ولا لا؟ Bon، لهنا translation de BO de B, c'est O. OK، ومن بعد S delta de O باش تعطينا راهو le point C. OK ولا لا؟ Donc هذا واضحه معناها. ممكن كي باش نرسم هكا نقولوا deux transformations si coïncident dans deux points، معناها راهو c'est les mêmes. Donc هنا اش باش نجي نعمل؟ باش نجي نحسب tout simplement باش نبين انه هذه sont égaux. Tout simplement اش نجي نخدم؟ نجي نخدم. Donc عندي petit b, qu'est-ce qu'on a؟ S delta rond la translation de BO de B sera égal à combien؟ S delta rond translation de BO de B. نمشوا ترى c'est S delta de quoi؟ Donc S delta rond translation de BO de B هي S delta de B، désolé، S delta de خاطر BO de B, c'est O. به خلينا نعاود نرسم الدلتا باش نحاول نعاود نرسم الدلتا وال P. قلنا هذا راهو ال P تاعي. OK، باهي، عندي لهنا le point E. نحاول نعاود نرسم ال delta. Donc ولهنا باش ناخذ une autre couleur باش نرسم فيه ال delta. Donc ال delta باش يكون متعدي من ال point E. Voilà. Là voilà. Donc هذا notre delta. بطبيعه الحال كان تلاحظوا انه الدلتا هو ال médiatrice معناتها تاع BD وال médiatrice de BD. Donc راه باش يكون ال médiatrice زاد de O aussi. و S delta de O égale à combien؟ باش تعطينا راه le point C. OK ولا لا؟ D'où car على فكره هني car انه الدلتا هو médiatrice de quoi؟ Médiatrice de BD اللي هو باش يكون نفس ال médiatrice تاع شكون؟ Médiatrice de O de OC, ce qui précède، على خاطر احنا حكينا المره الاولى انه هو هذا c'est un parallélogramme. Donc تو مبدئيا ça va. OK، تو باش نمشي بطبيعه الحال قبل انه ما نحكوا انه parallélogramme c'est un carré. Donc باش نحسبوا تو باش نمشوا للي بعدها. Donc باش نحسب S delta rond la translation de BO de quoi؟ De D. Donc sera égal à translation de BO de D. Voilà. Donc باش يعطيني le point هذه milieu نتاعي. Donc لهنا مثلا باش نسميها un point I. par exemple. Donc باش تكون هي de D, de D, C, C, désolé, C, C. Donc هي باش تعطينا F delta de quoi? Des points C, désolé, voilà. Donc كان تلاحظوا لهنا هو هذا ال vecteur نتاعنا. Voilà, شوفوا جاي, donc راهو باش يهز هيك بحكم هذا قلنا حكينا عليه من بكري parallélogramme. Donc tout simplement S delta de BO de D هي C, OK. S delta de C و S delta de C égale à combien? Égale à AO. كان تلاحظوا qu'est-ce qu'on a? On a H de B égale à C ولا S delta rond translation de BO de B égale à C. Donc, c'est coïncide, يعني في point. Et on a Z, H, de quoi? De D égale à O. وعندنا ال S delta rond translation de BO de D سقيناها O. كان تلاحظوا les deux transformations, c'est coïncide dans deux points. Donc, راهو ال H باش تكون كان S delta rond la translation de B de BO. OK ولا لا؟ وعلى فكره هنا ال H راهي composée de deux trans de deux معناها composée d'une anti-déplacement, un déplacement. Donc باش تكون كان anti-déplacement. Donc لهنا بالنسبه لنا احنا خرجنا deux points وعندي هنا عندي transformations, c'est coïncide dans deux points. Donc راهم sont égaux. OK ولا لا؟ Donc هذا هو l'exercice نتاعنا. Finalement احنا خدمنا l'exercice هذاتي، ان شاء الله تكون على الاقل معناتها اللي مراجع ال cours نتاع يعرف معناتها كيفاش ينجم يستعمل معناها يوظف ال cours نتاعه في les exercices. En tout cas احنا خدمنا l'exercice هذاك, c'est un exercice très simple، ماهوش هكا صعيب برشا، لكن juste معناها التلميذ باش ياخذ فكره كيفاش ينجم يخدم، معناها ياخذ فكره على les pratiques كيفاش ينجم يكون. ان شاء الله في قادم ال séanceات نصلحوا exerciceات اخرين في ال déplacement, anti-déplacement، في les isométries en général، ومن بعد في ال chapitre اللي بعده اللي هو ال similitudes concernant bac maths. وان شاء الله تكونوا استفدتوا على الاقل من مبدئيا من ال séance هذه. ديما حاول كي تتابعوا الفيديو حاولوا تسمعوا شنو نحكي، خاطر ساعات فما des conseils معناها نحكيهم بالكلام. OK ولا لا؟ وما تنسوش بطبيعه الحال باش تعملوا abonner sur ma chaîne زياد mathématiques، ma chaîne YouTube زياد mathématiques. وبطبيعه الحال اتصلوا بي عن طريق الفيسبوك زياد الزتوني او عن طريق الهاتف 55 46 44 51. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.